then, I recognize, again, as is so often the case in our work during these sessions, that some of you have just barely started. And some of you maybe are halfway through, and some might still be struggling. And I'm going to just say a few words now to help people finish up what they're doing. We have a very brave volunteer. Actually, I think we have to use a passive tense. She was volunteered. I don't think she actually volunteered herself. But she's going to present the rubric that they came up with. And then we'll have an example, hopefully, also from, maybe we'll go to Hua Hin second, and then we'll go to Chiang Mai third. But let me just say, make a couple of observations as I was walking around this room and talking to the people here in Bangkok during their work time, is noticing that on the one hand, I thought that a rubric that only had three judgment areas of excellent, good, unacceptable. In my mind, I was thinking that would make it more simple to create the rubric because there's not so many different levels to fill out. But a couple of participants here commented that, in fact, it was too little. That to go from excellent to good and then unacceptable, that felt very harsh. And so one participant said, I think that five levels is actually better in order to determine how I'm going to mark the paper. And so I think that's an interesting point. And feel free, obviously, to do what is right for you. The other observation I would make is that sometimes participants were thinking, wouldn't it be good to have numbers of things in here? So I could say, it's excellent if there's only one or two mistakes, for example, with grammar. Or it's excellent if they only picked a word incorrectly once. But so then it becomes good, perhaps, if they make 3 to 5 mistakes. It's unacceptable if there's more than 5 in that particular area. But also another participant here pointed out that what if the student who's making the presentation or speaking is just jumping all over with their thinking, and they're not going right in order, or they have too many ideas. They're talking about all of these different aspects. Where do we put that? So I think some very interesting questions are coming up. And again, if you were to go on to the internet and Google creating rubrics, you'll find out all kinds of material and debate. And so anything that you're finding challenging about this process, you can rest assured that teachers everywhere find it challenging to figure out how to do this. All right, so let's go on without further ado to our beloved volunteer who's going to share the rubric that she and her partner created today. And I think we're going to see it on the screen as well. Thank you. As the writing of rubrics in writing, our group thinks that the objectives of to create a rubric cover 4 objectives. The first objective is content or ideas, and the second objective is organization, style, voice, and the last one is convention. And as the teacher said that we have 3 levels of evaluation to make the rubrics, and then excellent, good, and unacceptable. And for the content or ideas, we get excellent for new or creative idea for if the student write is a writing and or essay. And for
we give it the student good for they have the new idea in the essay, but not very creative. and and the unacceptable content we get the idea not clear. Now we talk about the organization. The excellent organization, the student should in their writing should have complete organization from introduction, body, and conclusion. And for good, we use complete organization, but maybe the introduction, body, or conclusion not clear. How about the unacceptable? There's no organization, or the organization is not clear. Maybe not no introduction or no conclusion. And how about the style of the writing? If the students make very persuasive or convince the readers, we give them excellent. And then how about good? Persuasive, but not very convince the readers. And unacceptable, not persuasive at all. And how about the convention? We think of the accuracy of grammar, word choice, punctuation, and sentence structure. And if the students can do more than 70%, they are excellent. And how about the criterion for good? If the students can do 50 or 60%, is good. And if the students get the criteria for unacceptable, if the student do less than 50 of the accuracy, and then it's unacceptable. Okay, thank you very much. Great, thank you very much. We have to applaud. That's difficult to do. I wanted to just comment on this one before we go to Hua Hin. One thing I thought was interesting is that when we get down to convention, then we tend to get a little bit more into, as she said, percentages. How many errors are there? Is it mostly correct, mostly incorrect? So that's interesting for me. So the conventional part of the assessment is maybe a little bit easier to do versus when I think about the question of this is more persuasive or less persuasive, that gets very subjective in a way, which is why the idea of rubrics has come into play, because it's to try to reduce subjectivity. More on that later. Can we hear and see the example from Hua Hin, please? Good morning, Ajahn Marty. Okay, from Hua Hin, we create a rubric for speaking objective one with the content. Excellent. We should think about clear and good, interesting content or topic, and unacceptable refer to another ideas that we don't know exactly idea what the writer want to show about his or her idea. Objective two is organization, excellent, good introduction, body, good introduction, body, and conclusion, good conclusion, complete conclusion, and we have the coherence. And how about the good? Okay, we also have introduction of body, but not always. And how about the conclusion? The conclusion is not clear. So, and the last one is unacceptable. Yes, the writer or the speaker have the
introduction and body, but no conclusion. And the style voice, uh, the speakers or the writer should have the variety vocabs. Don't use the repeated vocabs, or sometimes we have to use the synonym or have to paraphrase and think about the opinions. Show the writers or the speakers opinions, what they what they think, and to think about the audience, who the writer or the speaker want to speak to or write to. And how about the good? Oh yeah, they use the vocabs, the same vocabs, repeated. The same vocabs is boring. Uh, Opinion not clear, and unacceptable vocabs is they use the same vocabulary. Okay, it's boring. And the objective for is about conventions. Excellent. Yes, they have a good structures or correct structure. Word choices is uh, like a kind of perfect. And how about the punctuation is very important in writing. So we think about this, very important. And good, uh, uh, correct structure, but not always, and word choice not always also. And the last one, unacceptable, for the objective for is word choices, but not always, and sometimes unsuitable. That's all we have from Hua Hin. Thank you. Thank you so much. Nice job. Once again, your example points out to me the challenge of the three-level rubric. The more I think about it now, and the more that we talk about it, I'm leaning towards my colleague here that perhaps 4 or 5 levels is easy, because it does feel like a big jump between excellent and good and then unacceptable. So it's interesting in the practice of doing it that we can really see that. All right, can we have the example from Chiang Mai, please? Okay. Up to the microphone and talk like this. Hello. From Chiang Mai, I separate from the objective for the writing of the student, for organization, for the excellent organization enhance the activeness of the writing. For the good, organization includes some good points, but still confusing. For unacceptable, very poorly organized. And then objective number 2 is persuasive. For the excellent, strong, effective use of language and ideas. For the good, point, attempts to use to establish credibly, including some supporting evidence, but for unacceptable is fail to make points to support idea. And I separate the objective number 3 is facts from the writing. They use strong and clear statement and language. For the good point, lack of clarity around the topic. For the unacceptable is not a good topic. Thank you. All right. Thanks to you as well. And thank you, Chiang Mai, for coming up with your own kinds of objectives. I was hoping that somebody would decide not to just choose the 4 that I had offered, but to come up with something else. So this points out that
when you're thinking about creating your own rubric, you need to, as a teacher, decide what's important to you. I encourage you not to simply use what other people have suggested, but to think, what are you looking for in a particular assignment? So it's possible, for example, that you're going to assess a piece of writing. I would agree that having the word persuasive or persuasiveness as an objective would be important, to have that be a separate objective. It could be that for a piece of writing, you choose to completely ignore, for this piece, convention. What you really want to grade is the ideas. Does the student have original, new ideas? Is it creative? And maybe for that piece, you choose not to even look at grammar. I know this kind of feels like shocking to English teachers because we tend to like grammar and we like language to be completely correct. But you might decide when assessing a piece to ignore it sometimes in favor of looking at other things. I'll let you summarize, please. ค่ะจากงานตัว rubric assessment ที่ทั้ง3ไซต์เสนอมานะคะเราจะพบลิ้นที่ขอพูดโดยสรุปนะคะจะมีของทางกรุงเทพที่จะดูองค์ประกอบทั้ง4องค์ประกอบตามที่เรานำเสนอตอนแรกนะคะส่วนของทางหัวหินก็เช่นกันจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเรื่องของเนื้อหาที่อยู่ในแต่ละระดับที่แบ่งเป็น3ระดับพูดถึงระดับตรงนี้อาจารย์มาร์ตี้ได้กล่าวว่าจากการเราเดินดูเราก็จะพบว่า participants บางท่านบอกว่าการที่เราทำรูบริกออกมาเป็น3ระดับค่อนข้างจะกระชับเกินไปทำให้การที่จะเขียนตัวเกณฑ์ใน3ระดับนี้ยากควรจะยืดหยุ่นเป็น5ระดับเพื่อช่วยให้ในการพูดถึงคุณภาพของแต่ละระดับชัดเจนขึ้นแยกถึงความแตกต่างของระหว่างงานเขียนที่มีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพส่วนนี้ก็อาจารย์ก็ยอมรับว่าก็คงน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเพราะว่าเมื่อลงมือปฏิบัติแล้วพบปัญหาเช่นนี้ก็คงจะแก้ไขได้ตามสถานการณ์ของทางเชียงใหม่ได้คิดตัวองค์ประกอบขึ้นเองคือแทนที่จะเป็น4องค์ประกอบกับมาเป็น3องค์ประกอบซึ่งจะเห็นแล้วว่าน้ำหนักจะไม่ได้อยู่ในเรื่องของ convention เลยโดยการนำเสนอเน้นในเรื่องของ organization และเรื่องของตัว fact หรือข้อมูลที่ให้ซึ่งอาจจะคล้ายๆกับเนื้อหาแต่ในประเด็นที่เป็นของ fact ของทางเชียงใหม่นำเสนอก็จะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาที่ชัดเจนที่มีน้ำหนักทำให้สิ่งที่นำเสนอนี่มีน้ำหนักมากขึ้นอีกตัวหนึ่งที่ทางเชียงใหม่นำเสนอคือ persuasiveness ก็คือตัวเป้าหลักหรือเป้าหมายของงานเขียนชิ้นนี้ซึ่งอาจารย์มาร์ตี้เสริมว่าโดยส่วนใหญ่เวลาเราจะพูดถึงงานเขียนเวลาเราจะ assess เนี่ยครูทั่วไปก็จะนึกถึงเรื่องของการเขียนให้ถูกต้องตามไวยากรณ์ก็คือจะต้องมีตัวองค์ประกอบเรื่อง convention เข้ามาทุกครั้งไปซึ่งตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าในบางครั้งของงานเขียนก็ขึ้นอยู่กับครูที่จะมองว่าเป้าหมายของงานเขียนชิ้นนี้เราอยากจะให้มีน้ำหนักอยู่ที่ตรงไหนถ้าหากว่าเราจะเน้นเพื่อให้นักเรียนได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะเขียนงานเขียนมาในลักษณะที่จะ persuade คนอื่นเชิญชวนให้เขาคล้อยตามหรือสิ่งที่เรานำเสนอเราอาจจะตัดส่วนที่เป็น convention ทิ้งไปโดยที่ไม่นำมาพิจารณาก็ได้แต่โดยตัวที่ท่านเองที่ท่านเห็นว่าเป็นไปได้นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องเน้นให้ผู้เรียนได้รับทราบว่าวันนี้จุดประสงค์เราคืออะไรโดยที่เราจะทิ้ง convention แต่ไม่ได้หมายความว่าตัว grammar ไม่สำคัญแต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะเน้นตัวนี้ให้นักเรียนได้ใช้พยายามให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากขึ้นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสนทนาในเกี่ยวกับงานที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของรูบริกค่ะ All right, thank you very much. We're now going to move on and try to create a rubric for a blog entry. And keep your fingers crossed
we're going to, in a second, try to go back to that first blog that we were not able to scroll down in earlier, and hopefully this time we will be able to do that. But first of all, let's just think a little bit about how a blog might be different from other kinds of writing. If we're able to look at it, you'll see how a blog oftentimes is written in a very conversational way. It's very similar in my mind to an email, or maybe even like a text that we might send on our telephone. Sometimes the language that's used is very informal. Not always. Some blog writers are brilliant writers, and they use the blog as a place to portray their excellent writing skills. So you see blogs sometimes written by people who are actually published authors. And so the writing is very, very well done, very beautiful, very poetic, or whatever. But a lot of blogs that are maintained by individuals like you and me are more informal. And when you get to the assignment of having your students write on the Distance Learning Foundation blog, this is what you're thinking about. You're thinking about your students putting entries on the Distance Learning Foundation blog, and what's it going to look like? What will you be looking for? What will you want them to do in their blog entry? And one feature I think I can highlight for sure is the feature of that organization oftentimes changes dramatically. Whereas in a more formal piece of persuasive writing, you are looking for the introduction, the body, the conclusion. A blog entry might feel as though it begins in the middle, that somebody might just jump in and respond to something that has been said before them. They might not even do much of an introduction. They might come right in with their opinion. And if you look at a number of blogs, you'll recognize that this is common. So for that, we wouldn't want to give them a poor mark on organization, because in fact, they're following kind of the normal way of communicating in a public blog. Before we try to go and look at that one student's blog, let's have Ajaran do a little summary, please. Thank you. เราประเดี๋ยวเราจะทำเวิร์กช็อปเรื่องเกี่ยวกับการทำ rubric assessment ในการ assess ตัวผลงานที่จะขึ้นบนบล็อกนะคะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวอาจารย์มาร์ตี้จะให้ดูบล็อกตัวแรกตอนแรกที่เรามีปัญหาทางเทคนิคหน่อยแล้วตอนนี้เราแก้ไขได้นะคะก็จะนำเสนอให้อาจารย์ได้ดูกันแล้วอาจารย์มาร์ตี้ก็ย้ำว่าประเดี๋ยวเราในช่วงที่เราจะทำบล็อกนี่นะคะสิ่งที่เราจะต้องคิดถึงในการที่จะทำ assessment ก็คือAnswer block นี่เป็นสิ่งที่งานเขียนที่ค่อนข้างจะ informal ถ้าเราจะเปิดดูบล็อกทั่วไปที่ขึ้นอยู่บนอินเทอร์เน็ตเราก็จะพบว่าในบางงานเขียนผู้เขียนก็จะไม่มีตัวการนำเสนอที่ค่อนข้างจะเป็นแบบที่เราดูกันเมื่อตอนแรกคือบทนำมีบอดี้มีบทสรุปแต่ก็บางคนอาจจะกระโจนไปถึงในการreact ในสิ่งที่ตัวเองอ่านแล้วอยากจะออกความเห็นเลยโดยไม่มีการเกริ่นนำหรือไม่ก็อาจจะมีการเกริ่นนำแค่หนึ่งประโยคแล้วส่วนใหญ่ก็จะนำเสนองานแล้วก็สรุปสักหนึ่งประโยคเพราะฉะนั้นก็อาจเป็นไปได้ว่าในองค์ประกอบของการประเมินผลในส่วนที่เป็นเรื่องของ organization อาจจะไม่มีส่วนที่สำคัญเท่ากับในการประเมินงานเขียนทั่วๆไปอันนี้ก็อยากฝากให้อาจารย์เมื่อจะทำตัวที่เป็นตัวรูบริกสำหรับ assess งานเขียนที่อยู่บนบล็อกด้วยนำมาพิจารณาด้วยนะคะ Okay, so if we can look at that first blog, let's see if it comes up and we're able to see 2 or 3 entries just so you can be reminded of the style of writing that you're referring to.
There we go. And are we able to scroll down today? There we go. If you could show, there we go. Perfect. Perfect. Okay, so here again you see that this is an author whose name is Venus, and Venus is writing periodically in his or her blog. I am eager to improve my English, and for me, learning English is a lifelong process, etc. I decide to come back to Dio, that's the name of her blog, after 4 months laziness. Time lapses in a moment of doze, and it has been half a year since I got my master's diploma, etc. So if you can just kind of bear in mind that this is the kind of writing. If you visit some of the other blogs that are in your handout, there are some that have also visual clips. So you have students who actually record a small piece of themselves talking, and that becomes a link to the blog. So when you come to this assignment with your students, you can remember that you can either have them only writing, or you can have them doing a short speech of some kind to put on the blog. So you can see there's no real organization here in terms of the writing. It's just very expressive. The person is talking about their own feelings, etc. So now, take out another one of your sample, take a new one, a new blank one, and think about, okay, what kind of objectives would you have for a blog entry? So I would expect that you're not using the very same objectives you used for the other one. You're thinking now about a different style, a different way of sharing information. So please, again, work with a partner. So one person. And again, we'll work for just slightly less than 10 minutes in order to make sure we have plenty of time. And once again, we would like to hear one example from each site. I think just because it's easy, we'll start with Bangkok again, and that will give Hua Hin and Chiang Mai time to get themselves organized. So find your partner and see what kind of a rubric you would create for a blog. Do you want to summarize that? ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ก็พูดในและให้ดูบล็อกแล้วก็เราก็จะสรุปเห็นว่าจากบล็อกก็จะเห็นว่าการทำบล็อกเฉพาะส่วนที่เราเห็นนะคะของผู้เขียนชื่อวีนัสก็จะเป็นการพูดถึงความรู้สึกตัวเองในการเรียนภาษาอังกฤษซึ่งถ้าหากว่าไปดูบล็อกอื่นที่เราให้ address มาก็จะพบว่าในบางบล็อกก็จะมีวิดีโอคลิปที่เป็นคำพูดของเป็นการพูดของผู้ที่เจ้าของบล็อกเข้ามาเสริมด้วยซึ่งก็จะทำให้ดูน่าตื่นตาขึ้นอาจารย์ก็อยากจะกระตุ้นให้เราเวลาให้เด็กทำก็ให้นักเรียนของเราได้สามารถที่จะใช้ตัวส่วนนี้เข้ามาเพื่อจะทำให้บล็อกของตัวเองมีสีสันน่าสนใจมากขึ้นนะคะนั่นคือส่วนของเรื่อง assignment ที่อาจารย์ฝากไว้เพื่อจะให้อาจารย์เชได้มาติดตามต่อในอีก3 session ที่เหลือต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำอบรมเชิงไปทำเวิร์กช็อปเรื่องนี้นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าคราวนี้จะขอเวลาน้อยกว่า10 นาทีและจะขอผลงานจากทุกไซต์คือหัวหินกรุงเทพและเชียงใหม่เช่นกันค่ะค่ะ
time. And because, as always, we always have more to do than we have time to do it in, we again have a volunteer here in Bangkok, I think, who's going to head over and put her rubric over on the viewer. And then maybe we'll go to Chiang Mai. Go ahead, you can sit down there. Yeah. Then we'll maybe do Chiang Mai second this time, and then Hua Hin third. So we again just had some very interesting questions here in Bangkok. I'm sure you had similar questions at the other sites. One of the things that we were noticing in Bangkok is that when we get rid of the preset objectives, it's a little bit challenging to think of, okay, what are the objectives that we want to use then? And with one group, we were discussing the idea that what if we want to ignore conventions? And it was kind of shocking. What do you mean we're going to ignore conventions? I said, sure. I mean, you can decide that you're not going to include something in your rubric if your focus is more on, as another colleague said, the expression of the ideas. And thinking about how is the student expressing themselves, and what are those objectives then? So if we could go to our Bangkok volunteer and let you describe the rubric that you and your partner created, please. Thank you. First of all, I have to say I apologize for my bad handwriting. But I and my friend over there just create a rubric for writing, block writing. There are only three aspects or three components. Content, idea, organization, and styles always. But I have no time to do this, so I have to say we ignore this. For the blog writing, if the writer create new idea, I give them or he or she excellent. But for the new idea, but not very creative, just good. And if they create nothing new, nothing at all new, I give them unacceptable grade, unacceptable quality. So for the organization, if anyone can write complete organization, start from the introduction, come to the body, and then come to the conclusion, it's excellent. It is not clear at all. Something missing, missing some part. So I say good, very good. But if the writing jumping around here and there, again and again, that is unacceptable. For the third aspect or the third component, the style and word, I think I have time to focus on collocation, how words work together, and word choice. Okay. For excellent, and just for good, not good connection in that writing. And if the words they use in writing fail to communicate a complete thought or idea, that's it, unacceptable writing. Thank you. All right, thank you very much. Let's see if this is on. Okay, can we go to Chiang Mai and see what you have created? I think we spent a lot more time discussing the criteria than we actually did mapping them out. Kind of broke it down to, if I can remember, whether it's topical and current, whether the topic of the blog is something that is interesting, whether it interests the audience, with the time, something in the news. Entertainment and humor would be a good consideration for a blog, but we didn't have to define what that would be. It's very subjective. Then we had style, whether the writing style is engaging and interesting. Again, about how blogs are much more flexible and open. I think again, it's a matter of what the person likes to read.
grammar and convention we did think were important. I think as long as the language is effective and it doesn't interfere with the meaning, so not paying attention to nitty-gritty grammar points, but just whether the language is well used and the meaning is clear. And we also thought multimedia would be important of whether the author uses web links to support their topics, whether they show pictures to demonstrate or videos which give more information and enhance the whole presentation. Great, thank you very much. Yeah, I like the way you folks are working up there in Chiang Mai. Must be the fresh air. Some really interesting kind of novel ideas. And I think your set of criteria, well, two comments I would make. One is that when you talked about thinking about your objectives, that's what you spent most of your time doing, saying what would we be looking for in a blog. And I think that's interesting, that actually taking time with a template, if it's the one I've provided or another one that you find or one of the other examples that's in your packet, really taking the time to think about what are you looking for in a particular piece and how does it differ between different kinds of writing or speaking. But I also think it's interesting that you point out, well, you made me aware of something, and that is that the more we read blogs ourselves, the more we're going to be encountering new ideas about what we're looking for. So I hadn't thought about the idea of multimedia or links to other things, but you're absolutely right. That is also a criteria I would include. I find blogs infinitely more interesting if they have other things embedded in them or connected to them. I tend to prefer blogs that have some audio component in addition to writing. So these are some interesting criteria. Thank you very much. And finally, Hua Hin, what do you have for us? Good morning. In Hua Hin, all the teachers think that most of the objectives we have like in Chiang Mai and in Bangkok, so we will present the other one that's maybe different from the teachers in Chiang Mai and in Bangkok. And this one is the feedback from the readers who visit the blog. So if look at this one, if there are a lot of readers who give the comments to the writing, so we consider that the writing is excellent. And if we have just only some readers visit the blog, visit to and read the piece of writing, so it is considered it is good. The writing is good. And if there is none of the reader who read this piece of writing, so it's not so good writing. So that's it. Yeah, great. Thank you very much. But I also appreciate your just going to the ones that are different. And again, you came up with a new objective that I hadn't particularly thought of before now, and that is the idea of who is responding, who is this blog speaking to, and is it interesting? Is it attracting people to follow it? So I find that also very interesting. And when your students begin to write in the DLF blog, it will be interesting to see who gets commented upon more often. Before I go to the next step, do you want to do just a little summary? Thank you. ค่ะอาจารย์คะเราจะเห็นว่าในการทำrubric assessment สำหรับบล็อกนี่นะคะก็จะเป็นอะไรที่เราจะพบว่าทั้งทางหัวหินทางเชียงใหม่มีการนำเสนอในตัวองค์ประกอบที่แปลกหรือว่าเพิ่มเติมไปจากในองค์ประกอบเดิมๆที่เป็นคลาสสิกนะคะในทางเชียงใหม่ได้นำเสนอสิ่งที่เป็นที่เรียกว่ามัลติมีเดียซึ่งอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจารย์ยังไม่ได้มองข้ามไปแต่อาจารย์เห็นว่าสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วถ้าเรา
อ่านบล็อกแล้วก็มีพวกออดิโอคลิปหรือมีอย่างอื่นเข้ามาเสริมเนี่ยก็จะทำให้บล็อกนั้นน่าสนใจน่าติดตามมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญในการตัดสินอย่างหนึ่งด้วยส่วนทางหัวหินก็ได้เพิ่มอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการให้ฟีดแบ็กหรือการคำนึงถึงออเดียนซ์ว่าเมื่อคนอ่านแล้วก็ตอบมาก็จะมีเกณฑ์ว่าถ้ามีการขานรับเยอะก็ควรจะได้ excellent ถ้าพอประมาณก็ควรจะ good แต่ถ้าไม่มีเลยนี่ก็คือ unacceptable ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นการทำผ่านสื่อที่เป็นออนไลน์เพราะฉะนั้นถ้ามันมี response เข้ามาก็น่าจะเป็นตัวที่ส่วนหนึ่งในการตัดสินเกณฑ์การตัดสินเหล่านี้ก็น่าจะเป็นหัวข้อที่ทำให้เราในฐานะครูคงจะมองประเด็นที่เพิ่มเติมจากที่เป็นคลาสสิกcomponents สี่อย่างที่อาจารย์ได้ให้ในตอนต้นค่ะ Thank you. All right, before we close out, I think it's important to mention why rubrics are sometimes critiqued. And there's some very interesting little video clips available on YouTube. If you just Google again on YouTube, critique of rubrics, you'll come up with some good ones. But basically, the critique that makes the most sense to me is that rubrics, by definition, were created and started to be used with the idea that if I judge a piece of writing and if you do, we should have roughly the same grade. Remember when we compared last time? And we were pretty close to each other when we used a rubric. We were within a couple of points. That's really the reason for a rubric, is the idea of standardization. And I think the whole idea is that then grading is more fair. If you and I give the same piece of writing or the same presentation, the same grade, then maybe our grade is fair, which is a good point. The critique says, though, that in fact, we should have different responses based upon who we are as teachers. We're not computers. We are, each of us, individuals, human beings who are working with students one-on-one. There's the whole human factor. And so we should be having different reactions to something. So in other words, let's say the piece of writing is about the flooding in October. Let's say that my family home was flooded and I had to live in a refugee center for a number of time, maybe a couple of weeks or something, maybe even a month. And I read a piece of writing from a student who had a similar experience. I'm reacting to that piece of writing because of my own personal experience, and that is actually a good thing. If I feel very moved, if the student writing makes me feel a certain way, it's based upon my own experience, and that I should have a different reaction than my friend who was able to stay in her family home throughout the flooding and never had to deal with the big crisis of moving. So that's really the main critique, is that if we agree that everybody has to grade everything the same way, do we then lose something about the human quality that's a big thing in the teaching and learning process? Before I wind up, I'll let you just summarize that, please. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ได้มาพูดถึงประเด็นสุดท้ายของวันนี้คือเรื่องของการเขียนตัว rubric assessment อาจารย์ได้อ่านบทความหนึ่งที่เป็นนักวิจารณ์เกี่ยวกับการประเมินงานเขียนว่าถ้าหากว่าการให้ตัวเกณฑ์ค่อนข้างจะวิจิตรแล้วก็เป็นไปในลักษณะที่เป็นมาตรฐานแล้วคาดหวังว่าผู้ประเมินที่มาอ่านงานเขียนทุกคนน่าจะให้คะแนนที่เป็นสอดคล้องกันมันก็ดูเหมือนกับจะเป็นอะไรที่ผิดธรรมชาติเพราะว่าความเป็นจริงแล้วเราเป็นมนุษย์เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า human quality งานเขียนบางชิ้นอาจจะไปโดนใจเรามากกว่างานเขียนบางชิ้นถ้าเรามีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการถ้าเรียนเขียนเรื่องกับน้ำท่วมถ้าเราครูเองเนี่ยก็โดนอยู่ในศูนย์อพยพเหมือนนักเรียนที่
ขียนมาเราก็คงจะรู้สึกอ่านแล้วสะเทือนใจรู้สึกให้ความรู้สึกกับสิ่งนั้นมากกว่าถ้าเราเป็นครูที่บ้านเราไม่มีอะไรเลยอยู่สบายๆได้แต่ดูทีวีว่าคนน้ำท่วมเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นการให้คะแนนมันก็คงจะเป็นการประเมินที่มันควรจะต้องมีเรื่องอันนี้เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นผู้วิจารณ์ท่านนี้จึงบอกว่าเราคงต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะไม่จำเป็นที่ว่างานเขียนในการประเมินเขียนทุกครั้งจะต้องออกมาคะแนนสอดคล้องกันระหว่างผู้อ่านทุกคนค่ะ Thank you very much. All right, we're almost at the end here. Let me just review the assignments. I've been giving assignments, and Ajahn Shea gets to work with your assignments. So just a reminder that in 2 weeks, you'll work with the first assignment, which is the sample of persuasive writing. A reminder that you need to select some sample from your classroom and send it to Shay at that Gmail address that you've seen several times by February 13th. What Ajahn Shay will do is select 3 or 4 pieces to work with. I'm sure you'll be coming back to some rubric. She'll probably be bringing in a new rubric to use. So you'll be looking at some of your own student work in terms of persuasive writing. And I believe she's also going to bring some examples of other persuasive writing so you can be more and more involved with it. Then for the next session, which is March 2nd, you need to email Shay to let her know that you're going to bring an audio clip or a video clip of persuasive speech. So hopefully many of you will choose to do this with your students so that she has, again, several examples that she can work with in the session together. And then for March 16th, which will be the last session of this series, please have at least one student from each of your classes post either a piece of writing or a speech clip on the DLF blog spot, the address which you have. And there's, again, Shay's email address. I think I'll let you go ahead and summarize that, and then I'll say bye-bye. Thank you. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ได้พูดถึงเรื่องการบ้านที่ฝากให้ทำนะ assignments นะคะก็ใน3เซสชั่นที่เหลือเนี่ยอาจารย์เชจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากได้ข้อผลงานของนักเรียนเพื่อให้อาจารย์เชจะได้เอามาเป็นส่วนหนึ่งของ input ที่จะใช้นะคะโดยที่อาจารย์มาร์ตี้บอกช่วงต้นแล้วนะคะงานชิ้นแรกก็จะเป็นเรื่องของงานเขียนที่เกี่ยวข้องกับ persuasive writing ของนักเรียนนะคะก็ให้ช่วยอีเมลให้อาจารย์เชภายในวันกุมภาพันธ์วันที่13กุมภาพันธ์นี้นะคะเพื่ออาจารย์เชจะได้เอามาใช้ในเซสชั่นถัดไปนะคะงานชิ้นที่2จะเป็นเรื่องของให้ช่วยส่ง persuasive speech อันแรกเป็นเรื่องของ writing อันที่2เป็นเรื่องของ speaking นะคะก็ส่งให้อาจารย์เชทางอีเมลเช่นกันนะคะภายในเดือนมีนาคมนะคะวันที่2ค่ะวันที่2เดือนมีนาคมนะคะอันนี้อาจารย์เชก็จะเอามาใช้เป็น input ในเซสชั่นที่4นะคะแล้วสุดท้ายก่อนเดือนมีนาคมวันที่16นะคะก็เชิญชวนให้อาจารย์ช่วยกระตุ้นให้นักเรียน post ตัวจะเป็น writing หรือจะเป็น speech ก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำท่วมที่เข้าประสบมาในช่วงที่ผ่านมาลงในบล็อกของ DLFนะคะแล้วอันนั้นอาจารย์เชก็จะได้นำเอามาใช้เป็น input ในเซสชั่นสุดท้ายค่ะ Okay. And with that, excuse me, we bring ourselves to the end of today's session. I want to say thank you to everybody here in Bangkok. Thank you to everybody in Hua Hin, Chiang Mai. And it's been a great pleasure to work with you again. Hope to see you soon. Khap kun ka, sawadee ka. เราก็จบค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการก็จบแล้วอาจารย์มาร์ตี้ก็คงอยู่กับเรา3เซสชันนี้เพราะอีก3เซสชันหน้าจะเป็นอาจารย์เชก็ขอบคุณอาจารย์มาร์ตี้มากที่แบ่งปันความรู้ให้เราขอให้ทุกคนช่วยปรบมือให้อาจารย์มาร์ตี้อีกครั้งนะคะพบกันในอีก2สัปดาห์ค่ะสวัสดีค่ะ